What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka cinema wa em ha Oakville, Canada, kawa pynyoo ya ka phlim They Call Him OG, kawa man ka phlim Telugu na South India, kawa ak da u Pawan Kalyan, da chah thang wei chah siat ko iwa da jia ha ka 25 tarik u bnai wa dep, wa ha ka 2 tarik uni u bnai. Kani ka bioscope toh kawa tip kam ka Film.ca Cinema, wei ha ka 25 tarik lyngba ki CCTV, da yoo ya ar ngut ki bru ki wym chna bha ya i dur, wa rah kiwa ki tdong phniang, wa da sdang ki wow thang ya i thaw psiah chapoh kani ka cinema, iwa da jia heipor kamwa 5 waje step. Ini i deiñ ym em yoh i wow por bha cha kiwi ki bynta, wei da jia i leh heipor wa khang ya kani ka cinema. Ha ka 2 tarik wan da wan uwi u bru wa rah pistol hakhmat kani ka cinema, heipor kamwa 1 waje 50 step, wei da siat u boon sien chapoh kani ka cinema, wei heini i por leh kani ka thaw man ko kawa khang. Hadien wa jia ini, neiliang kiwa pynlai ya kani ka cinema da rai ki wow sangeh chwa ya i pynyoo ya ka Kantara, A Legend Chapter 1, wa ka They Call Him OG, deiwa khuslai ya ini wa jia, wa i chngai yong ki paidbah wa wan cha kani ka thaw pait phlim. I chon ya ki nong India kiwa em kamwa 1.86 million ngut kiwa im ha Canada, toh iwa da jur bha ha kini ki por wa lai. Nah, bro, come on. Guys. Go the other side, go the other side. Go the other side. What?